Hello guys, etiya pahunchise de. Etiya khotom hoise, aro bosti khan bi ekdom khushi. Wangba ayoi mi, tamjo VCC ayoi bo. Bishi khushi din ase. Etu program te aji moi nohoi, hoilebi amar Deputy Commissioner ahibole thakise. Amar memorable ekta ase, amar laga Viji Barik iman sal pra aman bhab. Hello guys, welcome back to Akham Tuansu channel. Aji bi narukhi kena native village Longkai tate ghurai ase. Ami khan laga Aoleng date 4 te program ase bosti laga. And kineka aji program dhuribo moi etu dekhai di ase. Etu dekhai dibo. Moi etiya bosti jabole rasta te moi logote ekjon jabole ase, tai ke rukhi kena ase. Narukhi kena ami khan sob ami la channel te bi subscribe kuribi, like, share, comments kuribi, aro narukhi kena tin end tak ami khan bi enaka sai thakibi de koina etu janai di ase. Aro ami la Longkai brothers sisters aro ami bosti laga ama baba khan sob bi ami laga program etu khan toh memory karne ami bi ena thalibo koina aji khata para etu vlogs loi jabo karne moi enaka ahina ase. So sai thakibi, narukhi kena sai thakibi. Tate program pongja piche ke moi dekhai dibo. Acha. Koa nishina ami khan jabole ase de. Ami khan tinjon ghurabo. Hello guys, etiya on the way, rasta te ase. Etiya bi jala olop khata ba ami khan jala dekhai dibo de. Hello guys, etiya pahunchise de bosti. Etiya program loa jaga jabo. Sai thakibi de. Sob tai ke bi welcome. Etu din. Sir, etu tu, etu bunduk symbol tu eneka ase. Aman Konyak, among the Konyak, Longkai is the first village to use this martial law. Etu law, etu martial law tingkan, etu tu first among the Konyak, ama Longkai pra first use kura ase karne etu symbolize nimite aji amni aha nimite etu kan amni ke etu di ase. Second te aman niju manu hoile bi aji aman special invite kurina aha aman Sir Nocton Konyak, Deputy Director, RD, please, apni la jaga te pahunchibi. Aro aji tate aman logote ahina thaka Mister Manai Tupasi. Next, we have Sri Malai, KU, Unit Model VP, please. Next, we have Mister Sawang, Assistant General Secretary, KSU. Next, we have Mister Yatwang, Finance Secretary, Tokbi Students Union. Next, we have President Longkai Union Mon Town. Mama anui mangu kucha, Longkai. Aki mik man ma. Kem bai president tang ala. Hingu chak pan ala pha bo. Mon down aki mik man ma. Kem president tang, we our president nang. Ani like mi the pola mi. Oh, mi kam jo. Next we have Pa Jai Wanglung, Longkai Students Union Mission. Next we have Pa Jai Tingthok, Longkai Union Mon Town Mission and former Konyak Union President. Next we have Pa Jai Wangam, LSU Mission. Ang of Longkai Village. Next we have Citizen President. Next we have Pastor Longkai Baptist Church. Next we have Women Leader, Saku Wunyu. Next we have Youth Director, Choir Master, Longkai Baptist Church. Came by next, VG Commander. Next, came by Conductor Ojong Montho. VG Barik, yung Head Mistri. May I request our choir master to please take your stage. Sa to loklak hema 50% hato loklak jingne saka tamyang ngonang. Wichilan jingne awang ne, wichilan jingne 50%, siyang a aoleng hem 50% haka loka siyang a tambu ngonang. Kahwang ne moi hai manbu, teni bu nyi nyu ahang sen mai bu. Awang ne pu e kemoi, lambui pai bu Kahwang ba te. Temane minyong bu pha. Commander e wuyang e, 30 wichi nu mande minyong nang. Nu manga pu kai e, nyam hai li pu hang mo yen nang. Papleng yu ha ching mai me nyoi. Achi mui khan, matanis nasar ang nipi, ahi pong chi se mui khan pra, ami ke khusi pai ase. Konyak pu hai balan ne, ete sembu au ngan mo nyu ngo na. O chu e yung chan se, Kahwang min me te man chan se, au ngan mo min me mong mai ha. Bu hai pa e ling pai bu, ju yik tui ngai au leng mo nyu ngo na. Au leng o leng o e, ju yik tui ngai ha yik yik e, mong mai la Konyak au leng mo. Mui man tu au leng mo nyu, Kahwang min-e teman jamshe, mongmeilak Konyak Aoleng mo. Pemyak weng long jai laipu, wangyang wangyi jai lai tampu monyu. Wangyi ong jing mepu, nyep jing oipu Konyak jatnyu, mongmeipu Konyak Aoleng mo. Apu yimlan jinme, hatüo Konyak Aoleng mo hipak me. Kasi ya nyik eyam, songnyu kamnyu song me meinya. Kasi te phapu ngohyangki. Oh, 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 oh. Saji teman jinne hangshin, yoppe kenpu phei Kahwang te, mongmei yapu Aoleng mo. Moihei manpu Aoleng monyu, Kahwang min-e teman jamshe, mongmeilak Konyak Aoleng mo. Kahwang min-e teman jamshe, mongmeilak Konyak Aoleng mo. Thank you. Thank you so much for your moiman. Program ne laiya, program number 4, Mongmei Ngao Ilak, bracket A, Pajai Tokwang Ang, bracket B, Pajai Takai, Post Commander. May I request our Ang, hey, Ang and Post Commander to take your stage one by one. Mongmei me tam loi me ti me ka ho ma ha de ma de ai ayong ya he ma mong tai. Hal la ko yang mong tan la mai. Respected Chairperson, aro tai logote ha iman amar niju bosti manu hoile bi amar director sahab ase, kiman ahi kena ase. So, Aoleng lelabu. Ka dada jang. Than ba, ki tam bolon ka ami jang wai. Eu ja ami wai ya historical. Atat, apai jam ma religious tu halam ni di ma Konyak hasang hom ma ke phang ma. Hom mi Konyak ni ya tam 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 apai bi. Ting hoda jang bu. Ya, tu yam pa yam li ve ma. Lu ya, apu jena, ma ja ja la kha ve ma, mai ma la lo ding bong chi jang. E ding ngang tam thon la, katok katok kong be ma, tam jo, kai ba yu phoi ma tik pa tai bu, katok ke ma ki po tik bu. Tang jam lam pa mi, ma. Yu bu jo, ani ya. Kem hai. Nyak pa kem. Chi si ba, wa ma pang jang la. Hai ma la si ma ya ma tam la. Apai ba. Ai yu hoi, ai pa yu hoi. Huyam payam tayam. Hayam ni de down di lang sa men ba. Apung le lam. Hayam dane ne man tong ba mong mai le te bu. Ding ang be ma ko ma ha ti ma man phai bu iu bu ju. Ni da da ni da da ka nu bu ngam chin ko do ko. La kem nok nu nga we ya we. Tam ngam king photo ho. La han cha ju, han chu ju. Nga we. Ano no do le. Ibung han pakai ma. Jam da. Tai dak mong bedingang. Hai ma. Man ko ngam ba bai. Ai king ho. Tai la ta la ma la de ku. ka city town ma tala tala mama town chila amai me min mangu ni aja ko ja he ma ya ai nu pu ngam jin ai nu pu photo ho la jan de han su jem ja la no ta me yo la la isin ase head of the district. To apna osor te, apna duita osor te sob ahibole ase etu time te to. Ketia hoile bi amar bosti to ini kiba hisab te nasai kena to olop nijor khandan nijor ghor manu hisab te bhabna kuri kena to bhabna kurile, bhabna kuri kena saile bishi bhal ase koina ama khan hope ase, sabo koina hope ase aro sabo. Apni kobo pare, pasot sabo kore. Etu hi ami etu janai di ase. To kha manje VG post nimite moi ke ekta duita kotha kobole dia dot dibi program bona khan lo dibi ekdam khushi pai ase moi. Kile VG to poila poila to nai. Hoile bi 2001 te VG appointment paise. Etu bosti te. Bosti te poila to ekta bunduk bi nathaki thakise. Hoile bi etia to rifle tu 30 thakise. Bosti to olop aram paise. Kile, ki hoile bi, eku doubt nai. Kile, bosti te ekta ammunition thaka pra to ekdam khushi pa. 2001 te, etia Doctor Neiphiu aro Nagaland government pra VG barrack bonai bole dise. Etu VG la phalo te CM jon thakise. Thaki na to VG post ekta, VG barrack bonai bole ekta RCC. Etu ekta bonai dia to le, etia khotom hoise. Aro bosti khan bi ekdam khushi. Kile, ang pra GB khan, chairman pra council member khan, etu khan lote bi bishi khushi pa. Kile, khali yate direct contractor teneka aha nohoi. Babu sahab khan lote tai khan request kuri kuri kena Longkai bosti te ekta VG camp ase. Etu nimite olop etu bonai bole dibi koina tai khan hodai continue tu likhi na kotha koina thaka pra tu aji camp ekta bonai di na ekdam bhal ase o koina etu khushi pa ekta duita kotha janai di ase. Thank you. Mongmei yanang, ang hei VG post commander ni, hangiba mongmei ngao cha phei cha ngao yangki, numnyi ayan hei tuisao te yalakpa moiman. Ngao Ilak Pajai T Nokpang, President LUMD. Now I request Wangba ayoi mi, tamjo VCC ayoi bo council yam, GB yam, pastor, associate pastor, women, youth. Taidam anyi de mong khal nyak betung la, mon dau nang mi Longkai Union ke mi cultural troops om la la. Ya tingang, u ya ha, o, kai kho thum la le, tam ju khanak. Khu ya to la po ni ba mi da pa mai la ngan bu. Ye da cha sa ya mi jo, ye ya, man mai le. Yu ja kep, abu pa ya ma, kai sa li sa, kai kau la ya khan ye pha la. Mai mai po, po, haya pha la. Observe jang, o ya, ya ha. Kep da sheng di jang. So du thong ta ma bai o ya lo tham te. Ya wa, ke ma ya important. Yo pha kam kalau la, kem ye, ya, yong te pha la ngai. Kim ye te mong pha la mong. O ya bo la, lam lam apu pa ya ma, chi kam ko jo tha kem o ya bo ya. Ai ni o ya ta un ta lo ko tip ta te ji un. O ya mong mai a un boi, lik ja lik boi. Kem ma tam thu lo, wang phang mangu la, han nei tam, a yit a te bang la, le na bang kem te title phang mo. Wang a ta ma lang ji yang, o ya ta alak lang ji yang. Bible ma, 1 Corinthians 31 kem kim e bo. Ha ya poi, ying ya poi, semal lam hi, ling ya poi. Yongan bak ta wang te, mik ti siwan ya ling dok e bo. Ya ding ke ma, ha yang da mik thu ta nyam pai. Ka ma tai bu, sa ma ji tai bu. Kem a, asa kem, kim mong tam ba ho la, jang ta de le, hui hui ja lak de le. Ko ba la nga hui, hai ba ta la jo. Hui ja i do. Tama, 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 kai lau. Kai lau. Kai lau. Thank you. Sa, program de lai ya, program number 6. Nyawong Winglak Pajai Tingkam, sa Pajai de iba kep tamnang. Mai ni chak ba wa ka chu. Nong jigau chak seli de, poi jigau chak seli de tai bak poi. Thank you so much, Pajai. Sa program de lai ya, program number 7, Yincheng Pa Mabu Ngao. May I request our chief guest to please take your stage? Moilan te napmai. Respected chairperson, His Highness the Ang of Longkai, Chairman, GBs and village functionaries of Longkai village, our former KU President, Baba Tingtok, Amar Sati, Deputy Director, RD Department, Shri Nocton, Amar Longkai Baptist Church Pastor, Longkai Citizen President pra lui kena aji yate ka homoi bhal pa karne sobse age Kagang te minyong phanang, aro eneka jama kuribo para toh bishi khushi din ase. Etu program te aji moi nohoi, hoilebi amar Deputy Commissioner ahibole thakise. To Gopal biya hoi kena tai pura tai badli moi ahise. Ahi kena etu dangor program Viji Barak inaugurate kurise. At the same time, ekta pathor pra chiria iman pare etu kuri di ase. Ami khan sob jane, Nagaland toh manu nishina revenue bishi earn kura nohoi. Central government pra ki diye, etu chutu fund olop pa pra sob manu ke toh, sob ke toh bhabi thakile bi dibo napare. To ki bosti te hoile bi government asset olop bonai dia toh, as a responsible community, as a responsible citizen, etu toh ami khan la responsibility kuribo lage. Government pra school bonai dile, nohole aji nishina Viji Barak bonai dile, pending hoi jai, etu jhamela ula pra etu kuribo para nai, 3-4 years jai jabo. To kun ke punishment di ase? Moi khan nijor laga development fruit aji khabole, kali khabole laga toh moi khan nijor pra delay kuri ase. To ami khan eneka kuri thakile toh manu ke ki dispute lubi de koi kena ami amar kotha iman te ses kuri di ase. Aro last te apni khan sob ke once again happy Aoleang Monyu koi kena koi di ase. Thank you. Program stage yalak jingne numan te tongnang. Johan Sahat DC Yelki pra. Pakon Sahab ahaise. Pakon Sahab ahaise. Pakon Sahab ahaise. Aji Longkai Santini Jiput. Pakon Sahab kurise. Pakon Sahab kurise. Pakon Sahab kurise. Longkai Welcome salam la ko pa kon sahab to. Mong mai sai le nang oi hai yo. O mong mai sai le nang oi hai yo. Ai ying ka hi ya song wan yap yai ko chu. Konyak peng nyu long man mo ko. O Konyak peng nyu long man mo ko. Tei yang ban ko ta pu o kai wang sa to. Kai lan pon sa sai lela phao. O sai lan pon sai lela phao. Oh. Tei yang wan ku kapu koi wang wang sa to. Iya. Yo wan pa e moi man phao. O yo wan pa e moi man phao. Eng len tai na. Ngai yang i le apong hai yo. O ngai yang i le apong hai yo. Oh. Kang yu yang tai jong e o. Tai jong e yang tai jong e o. Pa kun ta ha phong nu kang yu yang tai jong e o. Tai jong e yang tai jong e o. Pa kun ta ha phong nu kang yu yang tai jong e o. Tai jong e yang tai jong e o. Nung mai cha. Ha. Yes. India kung de kawang ai lak pa mui ma. Program le ya, program. Akim mong mai ma dong. Ninyu mai ma. Tenau Tingkai, Tenau Tingkai, Konyak, LSU President. Mai cha, happy Aoleng. Ame lote, kiman jun, special invitee le, ke bai. Former ke president ba ma yue le la. Nyaka bo, nyaka to ni le, lai ka pai tembong la. Om de yong, kimita, manjung phami. Ke ba ka ta tam dai. Participants. Ningshu kam la la. Longkai Union ne dam jo, Longkai Students Union ne dam jo. Longkai Council le la. Ning tam taran maka. Chuli tak te chini la. Apong kami han bakala bo kimita. Manjung phami. Hanaya hatam man. Kau iu ju de. Tingoma. Longkai ni musu ko kong yam. Aja man doi ma yenu mi. Debo ko mi. Hanaya ujung kam. Mai mai dress pa mai. Yela ite ya mangan maka. Kala tram mong mai mi. Longkai Students Union manjung phami. Ya baka. Ya ba ta tam dai. Chi lam ma tingang. Longkai Students. Office bearer sem tam jat kan bai kawai tam le mukla bai ba. Loki mi ale han o le moi man bai han o mi. Ake yang vote of thanks me bai. Kela tum. Thank you, God bless. Thank you so much, President LSU. Sa kim pa taidam moinang, taidam number 10. Tuitam ma yoplak, Chenau Ngamtu, Associate Pastor Youth, LPC. Sa Youth Pastor dei pak. Taidam sumai mama. So buda, haong de minyong pa, akung mong yok tan manda, moilan man matawa, yok ni. Yoba. Yoba na mong yo. Amen. Happy Aoleng. Happy Aoleng. My love brother, tai village council chairman ase. Aji program iman bhal kotha hoise de. Apni khushi laga kotha, Punjab eku kotha kobo. Ai, bishi khushi paise. Aji aman Deputy Commissioner ke matisile, Deputy Commissioner ahibole para nai hoilebi, Additional Deputy Commissioner ahina ama laga Viji Parek inaugurate aro Aoleng Festival duita program ekdam bhal pra loa nimite tin bi aman pray kuri thaka nisina pani gira bi rokhise, sunlight ahise, etu pra bishi Bhagwan ke blessing dia nimite Bhagwan ke bi thanks dibo aro tin ama memorable ekta ase ama laga Viji Parek iman sal pra aman bhabna kuri thaka Viji Parek etu inaugurate kuribo parise aro Aoleng Festival bi logote mani loi ja, especially ama laga Doctor Neiphiu Rio, Chief Minister of Nagaland, aro ama laga Sir C L John Minister, taijun ke bi bishi thanks. Etu taijun pra aman ke assist nakurile, taijun pra aman ke fund nadile ki pra problem thaka hoile bi taijun pra aman ke especially aro aman thanks kura aro C L John ke bishi thanks di ase aro bi ahabole time te ki mangibole ase, ki dibole ase, tai aman ke bi hat khuli kena dibo koina manu etu aka etu bhabna kuri ase. Etu ama laga head GB ase. Etia GB lok to bi ekta kotha kobo, tai la khushi aji laga happy Aoleng aro Aoleng Monyu laga aro etia guest bona laga guest house taijun lote etia GB ke bi time di ase. Bhabna kuri thaka pra aji ekdam homoi bhal. Aru karne tu ekdam Jisu ke thanks di ase. Aru khushi pa tu ami khan Viji Parek nathaki kena Tongkopat jungle pra kati kena olop duk pra enika thakise. Etu dikhi kena amar Doctor Neiphiu Rio, Chief Minister, aro C L John, Minister, tai pra, tai duijon pra, ama khan bhabi kena, ami khan eman dukh hoi thaka toh, Viji Parek ekdam bhal pra banai dia nimite, bosti manu khan, dangor chutu sob khushi pua ase. Ekdam thanks dia, khushi pua janai dise. Aro bosti manu khan sob aji thakise, Viji Parek aro Aoleng, etu mela kena program bhal pra loi kena ami khan toh Isor ke bi thanks ase, aro government logote ekdam khushi pua etu janai di ase. Thank you. Aji la program khotom hoise, ena hoina GB pra ki koise, etu ase, sob ke bi kiman jon Longkai bosti yat kurina, kiman sap pra, kiman Doctor Neiphiu Rio pra loi kena, thank you na ami la side pra bi etu koi di ase.